Asa tongtong denggan hita sude tu joloan on. Raja ni pande nami. Nunga jongjong hami dison na marhahamaranggi dohot hasuhuton di pogu ni alaman na marsangap na martua on rap dohot boru nami. Asa manortor hami raja ni pande nami, parjolo ma hami mangidohon tu raja i. Jadi laos songon i ma di hamu pande nami, asa tiar uning-uninganmuna i laho patopihononta di jolo ni mangajana. Tung songon dia pe napuran tiar na boi hupasahat hami di bagasan ombas on, las ma roha ni pande nami manjalosa. Tiar ma aek tahuonmuna tu joloan on, asa tio dohot soara ni uning-uninganmuna i. Songon i ma dohonon nami. Antong amang pande nami, andorang so hupinta hami gondang nami, asa parjolo dohonon nami, alualuhon damang ma tu Amanta Debata na manompa langit dohot tano dohot na saisina. Baen damang ma gondang alualu i. Mauliate ma amang pande nami, nunga dialualuhon ho tu Amanta Debata, alualuhon ma tu angka damang raja inanta soripada, aut dia di angka panortoron nami adong na hurang di pangalangka nami, asa marpamuati roha ni angka raja. Mauliate ma di hamu pande nami. Alani amang pande nami, asa manortor hami, parjolo dohonon nami, asa marmula gabe marmula horas di naung mangalap boru ianakhon nami boru ni raja i. Baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma tutu amang na malo nami. Asa anggiat ma tutu songon hata ni uning-uninganmuna i marmula gabe marmula horas. Saonari tapadomu ma gondangta. Dison ma hita mangaliat, dison siuk-siuk di hita na marhahamaranggi. Alani amang pande nami, asa mangaliat hami anggiat liat panggabean parhorasan di hami nang di angka pinompar nami. Baen damang ma gondang liat-liat i. Ya, mangaliat hita. Asa humeme hami jo anaknami dohot paromennami. Baen gondang na hombar tusi. Paromennami boru Anturi, na boi tarbaen hami angka bapam dohot inong, simatua, las ma rohamu ate. Tung mambuat sada piring pe annon, las ma roha ni anakku dohot parumaen ate. Gabe. Na rohangku anggo hasahatan dohot sititi on annon sada manjalo ma hita dohot borunta. On pe hupasahat hami tu amangborunami, boru, bere, ibebere. Singkat padat. Tung mansai las do rohamuna di bagasan tingki on. Rap do hami dohot angka borumuna. Di na marlas ni roha hita, i ma na tamba bilangbilang di hita keluarga Pandeangan. Sai anggiat ma tutu joloan ni ari on gabe rumah tangga na denggan nasida. Di jolonta tarlobi ma nang di jolo ni Tuhan. Di tingki on pe naeng ro hami marsomba tu hamuna angka raja ni hulahulanami. Molo tung songon i pe annon, holan marsomba hami. Unang pola boha roha ni angka raja i da. Gabe amangboru, gabe. Amang na malo nami. Di tingki on pe, naeng borhat ma hami pargellengon ni angka hulahula on. Di na laho manombanomba nasida. Baen damang ma jolo gondang na hombar tusi, tangkas baen damang. Lae, somba sabesabenta tu pargellengonta. Somba sabesabe. parmusik nami. Asa sahat na uli sahat na denggan. Pinadomu ni aek tio, binahen tu panuhatan. Baen damang sitiotio, laos padomu tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas. Oke, hupasahat hami hulahula nami, tulang nami. Baen hamu alusmuna tulang, tarlumobi tulang nami sijalo tintin marangkup Sianturi. Boha tulang, dos ma rohanta? Tulang nami Sianturi. Dos ma rohanta annon tulang, di na mangulosi ma hamu manortor dohot hami. Tulang nami, baen hamu persiapan manomunomu raja ni hulahulanta. On pe di hamuna raja ni hulahula nami Sianturi dohot rombongan. Laos songon i tulang nami Sianturi. Bona tulang nami Toga Torop. Suang songon i tulang nami Sihombing dohot tulang mangihut, i ma tulang ni inong nami Sihotang. Amang raja nami dohot hulahula angka naposo, hulahula na marhahamaranggi, Naibaho, Sigalingging, Sinaga, Sianturi, Tinendung, Nababan, Sagala, Manurung, Sipayung. Sude ma raja ni hulahula nami, mangihut ma annon raja nami di Rampak Sauduran dohot parjolo ma raja i Sianturi na nian. Iya. Sana, sana, sana. Halo. Sana tulang. Horas ma di raja i, horas ma tulang. Horas ma boru. Horas ma boru. Ala nga hugora hami tulang nami, baen damang musik na hombar tusi.